Las épocas de los exámenes en los adolescentes es uno de los puntos de mayor estrés de su vida. Probablemente esté bruxando y muy seguramente esté apretando muchísimo esos dientes. Sin lugar a dudas necesita un tratamiento mediante férula de descarga y tendría que ser visto o estudiado por un cirujano maxilofacial para ver si además tiene una alteración en su articulación temporomandibular.